Oke bro, terima kasih. Jadi di video kali ini kita berhenti dulu di sini. Kita membuat lampu guys, lampu dari pemecahan portal ya guys, dan burung-burung yang asik-asik juga. Oke, yang belum subscribe tolong subscribe lah, bantuin channel saya di Rizky Saputra. Oke, selamat. Ada akan berpisah dengan ente semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.